Gur mas fáilte a bhíos go Cuinis Càite an prógram a dhéadach san trésa. San léad a Harráin, ruch go de úr as a chymru a táiseach agad an drama television machar, clúine sin has an ábharcaice. Bys ni brin de se chléisiche ein MacRae, na Fars Jackson san jalach fluhiúr Passing Places, be company theatre and Travers. Jef sin bech gyd an jalaf Carla Song, agus be ceolach ein Fred Morrison is Charlach MacKerron, van a Holland Capper Ceilidh. Ach an táiseach go machar, agus an neach go bhfuil ruch go de úr a táiseach agad an tréim bliana. Sesan Gareth Rowlands, Camara a had a bhí sás go mór an crúlach san dúig sin had sin na blianachin. Hai graag gyda wy an y men chan yn ha gyharin gymachad, agus hai geltyn y grech hen o'ch ydyn tre. Clwyn sy'n barach fwy yn castad, ac yn tasiwch sŵl y dash chan yn tre magyedig gen y program. Ik kom het skrisol. Ach, joh, mij is ik aan. Ga weer terug voor je moeder. Fiona, na beveilig kan ik over hem komen het al. Kun je raam houden aan pekanoen en je? Genial. Echt haplat. Bjarle me fick over. Hij is wel ook eerst. Ach, me verstoot zo'n drie en ik heb ze beetjedig. Bjarle nog ben je dan nog bij de hostel door die kanbolle huis. Bjarle nog wat we vier bij de hostel dat kan je lang. Ga door een gang overraschen is. En als je veilig in krijgt, mag je dat zo. Gie hoe gorstig al asas in de macher? Wel, fel Cymro Gymraeg sydd yn dod o wlad leiafrifol, felly mae gen I ddiddordeb y gydymdeimlad mawr gyda pob iaith leiafrifol arall. Yn ffodus, rwy 2 flynedd yn ôl ges i'r cyfle o weithio yn yr Iwerddon a gweithio yn y Wyddeleg. A pan ges i'r cyfle yn naturiol I weithio yma mewn Ailig, oedd hwnnw yn apel mawr I fi. Mewn ffordd mae debyg bod e fel gwneud rhyw goron drifflig ieithyddol. Eens geen barach man op is willen we de visasik isio. Dwi wedi bod yn gweithio yn y diwydiant ers tua 1969 a dechrau yn gyrfa mewn radio a gweithio mewn I dyledu. Dwi wedi bod yn ymwneud â rhaglenni adloniant dysgawn, rhaglenni crefydd, rhaglenni chwaraeon, pob math o raglen os mwynhau chi. Ffilm a drama ydy'n maes arbennig I a dyna lle dwi'n trio gweithio ran fwyaf ar dyddiau yma. Ac oedd y prosiect nes I wneud yr Iwerddon, oedd hwnnw'n wneud gyda comedi sefyllfa. Wedyn dod yma I wneud machar sydd yn ddrama. Dwi'n licio galw'r peth yn sebon, drama yw'r peth. Y tiwndach yn y Stiùiruche facher, Jane a Harvey yn hanad fech yn da chwtio hw colas agos stodi y program. Mae'n bwysig I gofio mewn credu o ran unrhyw ddrama fel machar sy'n rhedeg am gyfnod hir, bod datblygiad yn rhan o natur y peth. Os o'n i'n feddwl am unrhyw fath o raglen arall gyffelib sydd wedi bod yn rhedeg am amser hir, meddyliwn ni am EastEnders, meddyliwn ni am Coronation Street ac yn y blaen. Mae'r hyn I datblygu ar hyd yr amser, a te chi'n edrych nawr ar ddechreuad rhain I, fydden nhw'n hollol wahanol I beth ydych chi'n weld heddi. Wedyn, mae yna ddatblygiad yn digwydd. Y ddechreuodd machar yn y coleg gyda myfyrwyr ifanc, sydd oedd ffordd dda o ddechrau cyfres drama, achos oedd hynny'n gallu ogi'r cynhyrchiad I ddod â myfyrwyr, sef actorion ifanc I mewn i'r peth, a gweld rhaid ni'n datblygu drwy'r gyfres. Erbyn hyn gyda sefyllfa fel coleg, mae'n anodd symud ymlaen ar ôl 3 blynedd. 3 blynedd ym mywyd coleg, 3 blynedd ym mywyd myfyriwr, lle mae'n mynd nesaf. Wedyn, mae rhaid cyflymu'r datblygiad os ynoch chi yn yr achos yma a symud y myfyrwyr hynny nawr sydd wedi mynd trwy'r coleg I mewn I fywyd arall. Mae hynny wedyn yn helpu fi yn y gyfres allu symud nawr machar I mewn i'r gymdeithas. Ac yno, wrth gwrs, dyna lle mae cymdeithas fel y Cymdeithas Ailig yn byw. A dyna beth ydym wedi weld mwy ohono fe. Geri ffach golost. Cael ac yn McGarrity, hwyd mi'n ac yn McGarrity roedd. Hwyrst. Fyrd y gona grym I hyn's Mhoireach o glwys dy steicom. En sy'n ffyr, har môr yn cwrnod yn gynnar sy'n y diaf. Hynny'n y nish, ond hwys y dain a hynny. Di? Yn y dŵlach y gyswls gyda ffein las o fal. Gwyd e'n mach? O, am I dylu. Fydd y siar o gwlich yw'ch tigsyn. Yr y car ac am smynch gyda rach y dain a hynny leis hen. Cha'n haid na llanau. Sa'n smyn gyda mysio rhain? Wel, smynch gyda dynielik fel yfa. Wel, stwys yn y dyn i'n calas. Mysio? Llan o'ch yw'ch am eich jofiach gyda mae'r dorst, sa'n dy gobricha.
Nois yw Càite ysgu ys crap mat y gargyd fel nid siwrt. Ceannbhair she gets line Iseabail did. A dy lam yn gyam si. Da chwnt o tri. Un. Ha mi Lair aini te chwch Mhoireach. Ga. Fyrt na Polish stille gerút. Agus mijn dags gehurt se fries no, gus se doet diachglein. Iai! Goed je gwyd! Iai! Da ciar. Gen a chwlt sna. Mae gwyddys mi tiwndach yn y sgriptich yn hat y cani a harin sy'n blianach yn eich a siachad hiwns gyfel blas rwtig yn gawl dora. Fyl dat snafach ac at y san sy'n arach agos corym a horsta sgrifid yn Gaelig. Yn y tirio, mae e'n ofid bod yr ysgrifennu wedi cael ei wneud mewn Saesneg i ddechrau, a wedyn y sgriptiau'n cael ei addasu ar y Gymraeg. Ond mae yna broses wedi bod yn cymryd lle a dwi'n cyflymu'r broses honno o feithrin ysgrifennwyr Gaeleg. Yn y pen draw, wnaeth y peth ddim gweithio. Wnaeth e ddim datblygu, lle ddyle fe ddatblygu, oni bai bod ni'n cael yr sgriptiau i gyd wedi cael ei ysgrifennu yn yr Ailig. A mae'r bwriad gen i'r tro yma y bydd nesaf peth at hanner 100% o'r sgriptiau ar gyfer y ddwy gyfres nesaf wedi cael ei ysgrifennu yn yr Ailig. A mae tig sy'n cwtioch gyfel oes yn corym a horsta o da gael y fi y gwbydd an y rwynt yn ila sy'n tri. Diolch o cwtrymach sy'n hagwt gybi yn y gael y ffain corym a gael y sas y ffrogram. Wel, yn diwedd beth rhyfedd, dwi'n deall bod yn Lloegr bod na Saeson yn gweithio ar aglenni Saesneg ac yn Ffrainc bod na Ffrancwyr yn gweithio ar aglenni Ffrangeg. Mae'r peth yn naturiol. Mae'n bwysig hynod bod y bobl sydd yn gweithio ar y rhaglen yn enwedig ar yr ochr gynhyrchu, ar ochr sydd yn datblygu sgriptiau, ar ochr sy'n cyfarwyddo ag ati, yn medru'r iaith. Dim ond felly y gall y peth datblygu i weithaf. Mae yna nifer o swyddi o fewn y tîm cynhyrchu felly, y criw ag ati. Mae'n anhepgor bod rheini yn medru'r iaith. Felly dwi'n cymryd cam pellach y tro yma trwy feithrin mwy o bobl a dod o mwy o bobl i mewn i'r criw sydd yn deall yr iaith. Mae'n angen rheidiol er enghraifft bod pwy bynnag sy'n gweithio ar dilyniant y medru'r iaith. Achos yn yr iaith mae'r perfformiad yn cael ei wneud. Mae'n bwysig hefyd fod y cyfarwyddwyr yn deall yr iaith, achos cyfarwyddo yn yr iaith Ailig maen nhw. Fe fydde'n fendigedig betai'r gwirsain yn medru'r iaith, achos mae hwnnw'n bwysig. Os nad ydy'r gwirsain yn deall yr iaith, yna mae rhywbeth yn bod, mae rhaid iddo fe ddweud, dwi'n yn clywed hwnnw'n iawn, nid yw'r ynganiad dim yn iawn ac yn y blaen. A dyna'r rheswm tu ôl i'r peth. As Stiùiruche Ailig iddi coc y sifalt yn y spa yn iawn sy'n jolaf Land and Freedom, han Stiùiruche Ken Lwch y tiwn dagada yn isg y cwsben ysdylia yn y Carroll song. Jolaf a ha Càite i coc y sifalt yn Nicaragua yn y ceir ffychydyn. Ac y hyligydd politig sy'n sgialach gŵl a sio cwtioch, y Càite sy'n charges ydw'r dreifedd bus a Glasgow a hydych lwych le Robert Carlyle, agos yn dawnsedd Carla a Nicaragua. Ha isbel fwrwch ydw fyrt y sŵl ydyn jolaf gwynia, agos clwniwch yn y Berkshire, as Stiùiruche Càite dicthymag yn y jolaf hen. The thing I like about it is it's always changing all the time, you know? Yeah. You know, the sky and the water and the ferns. I don't know, when I'm pissed off it makes me peaceful. And when I'm happy, it makes me more happy. I don't know, I can't explain it. Anyway, let's have a seat. There we go. A wee surprise. You like surprises? Good. A special treat. Ta-da! You like this? Yes. I love this. Get it off. Yes. Yep. Okay, toast.
Make a toast. Bring people good luck. To all my family, to all my friends, to all the work, to the band I play with, to the music, to the dreams. That's lovely. And to Antonio, wherever he is. Your boyfriend? He was. And to Nicaragua Libre. Free Nicaragua. Nicaragua Libre. And I wanna. Páirtúir eile san Robert Carlyle has an eolach go leor gaich an anúir an leid Hamish Macbeth a train spotting. Ach sé páirs go má tainte seo, cí mar rá láinseach sin. I'm going to go live as an udóis ha live Jalves and Miele has so she shortage method doctor han Robert Carlyle had Janet Thor úlach son Jalves and me. Agus she ha fiachni Janu rudi Janu ha firs ho doin suringa. Agus shenne shorse fjaalse noch hekkerische na rektor sho Ken Loach. Agus sy'n mi gyfela tord corymga Robert Carlyle fi sas an y siorsa project ha ag gyfel wy môr ag awn. Fe mi lwach sosialta chorig yn y fi ag. Agus ha sin sa gilaf se sgwydde se da sgéalach gan gŵl agus politics Nicaragua. Vil kuna dan ishe katake vil da ruta sin dal saranta de hele ke vil unse hune muge rotelle. Wel yn y doi ha as narne farstje ha se rut as kutter mich in politics. Ach hanel sin gavinlich na me weg so koju as ich hier paar se sgéalach gŵl hawn agus hasio tînach gyma lácher. Ach chanel ag a vinlech hitcher ach chanol yw te hechnich hechtroch politicoch as yn arna farst hitcher. Sa sgéalach a glúsid mar á graf ó glascho Nicaragua ha na ga le jalaf. Vi sin a goprachu an glúsid a sin a fallaf a glascho nó an nul Nicaragua. Ha goprach hu na karakterin agus Camara mar ha na karakterin lesoch agus as a hiad farst sé ha Carla hai chawl an a glaschu hai wansoch bris gan do agus sé Robert Hannes na bu lách na trese agus a was at go Nicaragua hai sin chanaleske kavel as Camara ha út na goprach hitcher sé ballachtir ha glaschu haun agus hai se she sin hias ik ville hoog an worsen. What do you grow in your country? What do I grow? Yeah. Oh. No What? sabes. No siembran maíz. Any corn? No. Que no. Los países siembran frijoles. Any beans? No. Melones. Melons? Yeah. No, any melons either. I've got something actually. Dice que le va a tell 'em. enseñar algo. We grow. It takes a long time to grow. Mucho tiempo Takes se dilata. 10 years to grow this 10 años in a bottle. en una botella. Whiskey. You try it. ¡Ah, qué país más de verga! Dice, wonderful country. Oh, wonderful country. Mar sin bhó go raige dáiseach go bhfuil teachgadach go chuidir in a líp na film seo. Tí teachgadach go há sin. Wel an y doi ffydd dwi gyrwch o rwyd y lefych ik iddo gyfela sialtyn mar hig rwyd yn nad y fehe mar ha Carla mar ha Robert cynioch y rhi Carla gynnist ga agos asyn gach cwyd y mehysyn ha fod byn os cawn agos hasyn lentyn ar ard go Nicaragua y sialtyn mar ha cogach tort bwyd yr behen dyn agos gyfel siosys cawl asyn Januar behen dyn Mar sinna ceanna tu chuir deileh seo agus láiricha duine hiic a cháid? Ó sé channeil chicken ré. Ha chofír so gos
agus náir a cenlút se cúprachach channeal iscneachtar an déad all a hachart fó lá go lá hat a dúrach a fáin script ó lá sin hén channeal is agus sin Camara a hascialt ó lúprachachach agus mar sin hair biran fatna tíid se dúrach son fáineach déad all a hachart. Agus a Carroll song the aichen ag chamaíú an den éidean agus ag an nódíana ag chia is UCI an na Glasgow. Sin na hacan gaibh an dras ach fiach an síl sibh nar cúteach an ceann minisnig an na bhís na bríon dí ian MacRae me na gealach fluich passing places agus be ceol lecin bo Fred Morrison is tealach MacKerron. Fáilte de bhedáis. Má sé feiscit an éid an deachcinsa, smás díochibh tuilastí a theatr an Travers, is súil háirte den gealach fluich passing places. I the scríig le Stephen Greenhorn an gealach fluich I lent al dia se heid bord surfi agad sa siúil an na sean char lada, va hopper na mahar, suas gan jeling scianach, sa núl gain ar heirsa. Han cléisiche ian MacRae fergan a hasasan, agus gis an fachgal an garstad ach an táiseach ha héin strúdi an a clichit an ille an seo le súlachan na hadi aichen. What are you lot laughing about? Nothing. How's the car? I fished out an old battery. Left it to charge off of the van. It's not up to much, but it's better than what you've got. We're ready in the morning. Should fit. Thanks. Not sure that thing's going to take you all the way, though. I'll have to try, eh? You really need to replace some parts. Haven't got any for a ladder. You sure you're not a mechanic? Not really. Your lad is too lightweight for him. He used to fix tanks. Tanks? Were you in the army? For a bit. 9 years. Quite a bit. So how did you end up here? Oh, I couldn't settle. Ended up on the road, met some other folk in the same boat. Moved around a bit. Headed north. Been here 5 months now. It's nice. Planning to stay? Till they move us on again. We'll get around to it sooner or later. You always do. Occupational hazard. A da character aan. Da fnie of character aan. Zat een nieuw had koppeld. Hij koppeld aan de boespoor. Dus woe zo het rie. Dan je kan maar kraan hoe te daar psychopath aan. Dus lá seo dí se seo disteach an a bhú agus gut chabór thúil hán ach surfboard seo hat facail surfboard. Agus fer na bú tinsteach agus déanú doch an bháinsacha de gíile bocha seo agus fein leirichin. Fáilh héon sa chaid fáilh agus tíir fáilh gut surfboard seo. Sa díseach fáilh suas chos níor at tos lá láda. San láda coprachu asach ma sa bliste sias dras éist. Agus at caiicha dí character nille, character go masóirte. Agus a fer na bua psychopath seo sin dul roig as a dé. Na húbhna na páirsin ag a téon tíideach haéon go bh díana sa. Ó ha cús. Tíos cús. An clich chuig sé characteran ina gan characteran díach an genach a gú for at na stage. Ach na chuig character eile ham clich ácanach fer a blisteach gan a bhús gutches fall lucal hang. Cuil hang. Clich Christine o traveler fer siúil at caiicha dí Fiona adult vaart goaat is het Christus New Agers waar gaan het is dan diesel gus diesel tolmach in pauze we tolmachliche jesho midden gus hazen het toetje mag het gele session kradi midden knach vallen is een knach alles een gilina show. I was thinking about going to Skye first to see Iona. Well, there's an idea. Boys could give you a lift. Serge might be just the man for ladders. Isn't Iona a bit out our way? Nah, not the island, a person. Lives in Skye with a weird French bloke. Always doing things with old cars. Eh? Yeah. Especially lads and Skodas.
He's got loads of old bits. He might be able to help you. Sounds like a good idea. Skye? It's too far out your way. Rubbish. You go over at Ailig, back on the bridge, no problem. You've got all the answers, haven't you? It makes sense, doesn't it? 2 birds with 1 stone. Besides, you could probably use a bit of native cunning. I thought that was your speciality. Agus ha passing places the aichgyn ac yn travers yn dyneidion gwych I gánig sa tîn ac gioch gwydyn gachaiche. Bysif eulwch gileor yn gys lwch ciwl a hag yn y diw mar y ffars gan y cholan Capar Ceili. Ach a hylig ydy fi cylain yn y ffyn achgysyn, ha Fred Morrison ys Charlach MacKerron, ydy fi clich barach yn gys fach yn gyddyd, yn lochgu ag ffeis Celtic Connection sy'n misgrwt yn illa. Hat yn bech clar a hort y mach yn blian y cwtioch. Ha yes yn y dal a hort y program, agos gydjadaf yn tresyd a cwnis Càite gy cawn gyn y drast le gan yn tri ffwrst. Gys yn cynnig sy'n y ddiest, la madaf.